Football morao tjena ke kgwebo, ke mosebetsi. Batho ba bapalang football lefatshe mona ba amohela moputso o fetang wa president ya America ha ba lenana hore president ya America ya amohela tjhelete ngata. Hona le dibapadi tse fumanang milione ya di-dollar ka beke. Ka nnete sepheo sa letsatsi se seholo ke sa hore re amohelang sa tla di ntse le metsi a matsho ke ne ke re ke leleke ka le ge Google kwa ka le ge no ka itletse go be ke motlotlo ke thabile ke kgotsofetse ha ile mona moifona wa rona wa mo Afrika mo le mogana wa rona wa ku mogana setlolo ile mogana ga mainwana tshege ba le teng kwano ka mogwa wa dimpho e leng go tla phallela thimena gona kwano e digwele nka rata hore thepa ena ga ya moela ka matso a mabedi nka ga ho lona banna ba eso ba digwele hona ke tlotla banna thepa eno e tshwareng hantle e amoileng ka makgethe le ba balle le hlokomele ntate mopresta wa rona o bule ntho ya bohlokwa hore dipapadi ke molemong wa go di lentshe ntho ntse ngata a go le keng hore le be le boitelo le be le tlhompho le ba balle motsona wa bolona le ba balle batho bohle ba phelang kwano jwalo ka hale le moifo le team banna ba eso tla le tshetsa ka hohle ga tla ema le lona ka hona ke re baholo ba ka tšhaba se kwano le bana ba gona ba dikolo re a le amohela ka nnete ke a leboha ke tlo re fela ke re ha ke na bua le letsatsi le la ka maka ya mane Pusalatsong ofising ya mona Mogolwane ke ikela fela ke go ke fa poele fela bele ke fila ke bua ditaba tsaka ke la ka ba le toro ya lebala le hona le jersey ya gale a go le la ga e rekelwa ke mogolwana wa gona Patrick Andrews ke Thabogang Thamana ha sa phela o la ga batla jersey ka selemo sa 1985 ne re bapala hona ba lenne le tle re sena letho dipalo ka fo dikouli tsa lebala lena ke di tseba hantle ne di latwa tlase mane ba tlwaetse go ke di dibo hona le mogu tlase mane ba tseba matlang go potsana kwa o bitsa mamogono di cross ba ta teng di tseba hantle di poli tsa teng tse yang o di mo di tseba hantle go runye ka nkena le kanke ke di tseba hantle ke na le ba golwane ba ka mona school ya tlogo ke bua le pela ka mo bone ka le ba bedi fela date magaga atamela jersey eno bo mmele bo ntate ha e sa le jersey e teng yone ke buang ka ena eno e ke re Patrick o na ga batle le yona ge kala o bona jersey ha e sa le jersey ya teng se di photo fela ke a tseba o se maswa tute o na le photo tse ke tla ba bontsha tsona ke batla ipotsa na o tla itse ba fotong eno ba na le Patrick ka ga di fotong tseno ke wa Austina mono ke bo Usma Serine ke bo Usma Nthoto ka mane ka tholang ene le bona ba tshitsi ba ho jersey yona ha e sa le jersey e teng bele ke tla re setlolo ke itse ke na le toro o go moshe e tlile ka go loka ka galapa la hao hona le selema ya batla se hopola digwele ba pala pitso ground ma o e bitsa ditlhobolo sa le moeng sa hao o ga bana ke bana ntse ba bapala ka mona ha ba hlobola o tsone ba e rukile le ka mahafing ka mo kana go nna santsana ke tlalana ha ena le Sotho ke santsana ke le phaka di metsi a ba e bitsa ditlhobolo setlogolo jwale ha tsebe taba tseno na sa di lebetse a e bua sa le moeng le yena go kwa ke le hole
ke ga o banna fela re le bolo e ba e bapalang batho ba tla di ka ba bona bana ba fela ba hlobotse e fedile jesi eno a Patrick ne le matso a matelele e ile ba e go ka gare empa ka modimo ke di modimo taba tsa o di etsa ka nako a ke re mo mmele wontate a ke reng hona le taba tsa ntsa tlo di etsa tse le sa di tsebeng le letsatsi le ne le sa le tsebe e be ke a mo atamela ke re ntate ke se ke ntse jesi mo fa ke stakile ke na le sample a ba ga mpontshe yona ka be ke mo bontshe yana fono ke mo bontshitse foto eno e Patrick a keneng ka ga gaitse ditsele tsa hae a shaba jesi a ga ka motho o intshitse le jwalo empa fela e se mazwa matele le tla e bona ke yona tla hopola jesi a di kgola ya pele la etse ba bomme a ba go batla jesi tse kae ke re ke batla tse 16 a ba re no e tsa tse 20 e lo jesi tseno ke jesi tse 18 tsa ka lebaleng ke tse pedi tsa goalkeeper aga e tloela ke tla eno ke tla e bona e tloele le nna tse ke tlo utana mo ke jesi tse 20 ha ba ke nga di patalla mo mpa yana le taba bo mmele bo ntate ke kopa ena ke e bue phatlala sa hore tšhelete e tswileng mo dikete di hlano di na le makgolo a supileng ke itse di kae di na le makgolo a makae e le go taba tse di tswang mo kana mogolo a mame gore le jesi eno ge e khutliseng botjha ge go poleng ba se ba ithwabaletse ba ile ba etsa motse ona wa bo gona dikuding magalaneng gape o be handlela tse bana hatla di ne le jwang fela le a le hana o e khutlisetsa mono le a di kgole ba pala mono e le ulanya maoto ha o lo bomme ba batjha go go ya makekwana fela mana a kulang mme ke a ipotsa na malape mono kana go ne na le be le etsang ha o ntse o bapalwa mono mpa yana le taba gola tsatsing la ka jeno le tla ke le itlhikele ka bokutswanya sepheo sa tsatsing le ke sa go ga moelang jesi eo e mola mo ga mogolana ga manywana a re etseditseng yona ka ditshenyelo tsa hae ka togo eno ya ka eno ka nnete sepheo sa letsatsi se seholo ke sa gore re amoelang jesi eo ke rona le batho ba rata o nyanyeletsa ba e wetse e tla e se le lefahla jesi go na le ngwana motse ona wa mona e tle o le hlono na holo e tle tsona la le fetala ka monna eso le yena ka mo go tshwanang o tlo nela ka jesi a e fang dikgwele FC le ta mona kana kweno ha e atamela ka nnete bo mmele bo ntata ke na le ke thabo fela wonna mona e tle ke thabo fela ya tsa dila ka jeng bo ntate ba ba emmo a tseba ke ba petse bolo le bona le ke le ba shebe na ke ba petse bolo le batho ba holo ka ka fela ba ntsukuisa ke ba rutia bolo le batho ba holo bolo e phasa ka le batha se ngata le korang ha o kora ka le batha go ba ne kipa ka ne tlile la tlile ka nako eno go tlile wa bona ga ela tlile go ke ise kwana fela a e kwa shoto ke ona ga shoto ga mo go tlanne ke ba go le bona bana ha ba tsebe ga bolo batho bana ba gona bana fela ba ga bolo e bonya e nyanyana ya plastic empa le bona ntse ke re ha ba imamela hantle hona na go tlo ba pela bo mmele bo ntate le tle le nlukulela bona ke kokota ntlo lo ntlo ba ulanya maoto ntse go utlwana se ntse ke bua le mametse tsa tsina ka jene ha ga mo ile ntepa yana bo mmele bo ntate ka sa sosobanyang difatlego ke thabile ke tsa tsila thabolena la ka jene ha ke batle le go ke etse puo telele fela ka ba njwetsi ga ke sa tla bua ne le go tle ke ketetsa ka ma ke diketelle go tla ba le taba tse tla nne di go etsa la tsa dimpho ka tla di bonang ka nako tse teng helele morena ke khana le metsi le tsatsi lena ntate makgwahle re ya o leboha ke khana le metsi le tsatsi lena ntate makgwahle re ya o leboha Bimbaga letsatsi la ka sheno ke letsatsi le leholo haholo leo ho buang ka batjha ke rata ntate Moruti o re bona bana ba itseng ha ba kene kereke ditshwanelo tseo tse ntate Moruti a buang ka tsona ba ke be ba di tseba hobane ha ba kene kereke
mme ke bana ka jeko lena ba etseditswe mokete ona o moholo hakana mme re ntaba eo ho ngwana motho le tswe tshebeleng eno le keneng ho yona a le bone le tle le tsebe ho tseba di tshwanelo tseo tse ntate moruti a buang ka tsona potso go re na ha sa le bone ha ile sonta le ho ka emele teng tswa mothamane bashana ba iso tswa mothamane bashana ba iso ntate moruti a le bone e re ha le etseditswe mokete o ka ngwana ona ebe o re hlile difatlhego tsena ke a di tseba ba thabana ke ba ka bana le o itukisa lentswe leno la hore ha ke le bone ba bang ha ke ba bone le ha he ka harabe o ntate moruti a sa ba boneng mme le tleletse ho go phahame ntate moruti a go bone ha le le tjenana ebe o re ba thabana ke a ba tseba kaofela entle taba eno o te thupa yo tlolwa e sale metsi mme le tla o tloloa ke a leboa ka lentswe leno le ntate moruti a leboileng gona ge ema mona ge le kobo di thokwa re supportile naha ena ya Lesotho le Basotho ka ho sireletsa re sireleditse mo le tsona di kgwele tsena tseo ka je kulena di ribeileng mona go sireletsa ke ho etsa wang bohokela ke ho thibela tlolo ya molao pele e etsahala mme taba eo e re ka hare ho motse ya rona ge thibele bohle ge be mahokela kaofela ebe gona ba eme mona re komiti ya lona e seng e bewa le ledutse fatshe le tshaileditse ka gona dintho tsena kaofela ge ga di sheba tsena le bophelo lefatsheng tse thibelang go motho wa boloke ge bona ntate setlolo ntate setlolo go eme mongaka ke a kopa le bana ba banyane bana ba o tsebe ntate wa ka hore ke Maafrika ke mokgosi wa yona ke a leboha ntate o ka dula fatshe ke Maafrika ke mokgosi ntse le ntate setlolo batho ba bolokehile ka je go lena o dia re etsetsa mohlolo a re ntse re lla re bua ka ntho ke ntwena gale re bua ka yona le di hana boi re batla go ja re batla di hana boi mona makgalaneng ebile se makgalaneng fela kaofela tikolong ya Roma empa ha re ka ba ka di fumana ka ntate setlolo re bua le yena ba re epetse pitso ka mona ka ha moitshupedi ka mona re ja ra fumana nthwena go ja o e hakile o tloa makgalaneng mona a ba a kena thusong e re ntaba eo o sireleditse mehlape ya rona ha mehlape ena e tsamaile ka phoso ge ya hwelehetsa sealemoeng sa mang sa hae ge a dutla gona di o kae e re ntaba eo e re ntate ga mainwana o bolokile Lesotho le Basotho na le a dumela Basotho re ntate ga mainwana o le bolokile ha ke hetla ke sheba sebaka sena ke sheba mosebetsi wa letsatsi la ka shetong ke mmaketse ha ona setjhaba sa mona motseng e re ntaba eo fela o thwe ke dikgwele bana ba bona ke bana mona ba eme ka pele mona ba tlotla ba fua jesi ke ntate ke lebetse lebitso la le tleleng tshwarele ntho e kgolo ha kana e ne re le kana batswadi be ba kgoboile ba teng mona ba tletse le gallana lena le phulana ena go tla le boela bana ba bona go tla tlotlisa mosebetsi wa letsatsi la ka shego lena ha eyo taba eno le bona ka Basotho ba khasetsa ho kae na ba mmo le ntate ga mainwane ha ba mmoho ha o itsamaela le mo ke neng ba tla bona bohlokwa bo ba hae
ke neng ba tla bona hore o bolokile Lesotho le Basotho. Ditaba tsena ha di tjenana di le kana ge ke go itshebang. Hobane nna ke bona ge bolokeile ka Maafrika, ge bolokeile ka goja, ge thiba dintho tsa batho mona. Ge tshwara batho ba beta maqhekwana mona, ba bolaya ge a ba tshwara ka goja ena ge a fihlelana. Mme taba eo e reng ntse e le Ntate Setlolo. Ho boetse a ba re ha re kenyeletse taba tsa Mahokela, se ka bala ke taba tsa Setlolo tse. Ke a tseba batho ba bangata le tlo fa di-points Setlolo gore jwale ke Setlolo mogana mogolwana ka maina ke ga Ntate a re ke a re kenya Mahokela a ga ke le nna ke le hokela bomme le bontate gore ke le hokela ha bana ba le ntse le sa sebetse ka thata nako ke tlo kena mo le se ka bala ga jwale ke tlo le kgathatsa ke tlo le kgathatsa ho hlenne ke le buetse bontate ba Mahokela hobane hona le mo ke sa khotsofaleng le bana ke bana mona ba bang hle re dumela go ba go hlotse fela le gona ba itlotseng le batswadi bana ba tlole batswadi ba go hang eno ke a e hana jwale ba ga re kenya Mahokela. Mohuye Motlamafaka Radio Television re boetse re tswela pele re kwano ha Tladi ge na le morena wa sebaka sena le nna re ke tla re go rena e be re sebeditse wa dumela mogana wa dumela Shabanne dumela legolo kwe o ya bua go ya hantle ka nnete morena ke morena ma morena ke morena Sekete wa Nkobe wa Letsi ya morena ke morena wa Dipudi Magalaneng ha Tladi ma ya na Ntate baraba hao ke bana ba fumane jesi e ntjha e tsosolosang ya pele ka moga dilemo tse 40 kaofela Ntate ge sebeditse wa ka nnete ebile tlotla e kgolo ho rona ebile tlotla e kgolo moifo rona mo Afrika bana ba kane ba hlobotse ka nnete ga iteboela ke hona image apa go sena ga tlotla se babalo ka mo go makgethe ya ga iteboela o buile ka hore o ka rata ho bona sebile se aparele ke meloko e tlang le meloko e tlang a go hlotho ke tse tabena gona bohlokwa ba football ka ro setšhaba sa haona ke bofeng wa tseba e thusa bana bana hore ba tloe ditulong tsa molao e ba thusa hore ba be bong e bohlokwa ho e bohlokwa football ke a wara wa pere na o lo bapala je mehleng haholo ke raya ona di filemo okay ka la bana yona je sena Ntate ke hopola nakong ya ga ke hudile ho apara yona etse okay jwale hona ke nala ya da ya tloga o tlotla ke ho ya da mme tebelo go re ba bana ke ra ke ba pese yes mo busuwa ha o kena tleng ka ditaba tsena Ntate gore di katelle di phethaetse o re nka mo ba ka o ba le mo busuwa jwalo ka go setšhaba sa hao ba tseba ga le ke motlotlo haholo ke motho ya kgona ho mata ke motho ya kgona ho o ile nne a mpolella ka nnete ke bile le mona mogolane mane jalo ka ditlwaelo e ka go tla ka sekeratse ke motlotlo ke ho ka le wa mogana wa ta gida mai so re ntse re tswela pele re ntse re le ka mona ka ha Tladi Magalaneng meteng ke se ke na le mokapotene wa sehlopha sena sa dikgwele he dumela Ntate khotso Ntate ke Ntate mang ke Thabo ke Samuel ke le Momolo Ntate Samuel nda a o ke o re fa Ntate sehlopha sa eno ke sena se fumane mphohadi ene le gona ga seng re e apere mona o reng a tsa Ntate wa ka ha ke na le mantswe a mangata empa mantswe ke a teboa ka ba mangata ha holo re ne re sana hana hore re ka qetelletse ge ba bang ba ka tlang ho supua re fumane mphwena mofuta ona ha holo ka dithabeng ka monana re bone hlile e se hangata empa he re bone hore a tsheka nnete mo Afrika ntse re hopola le yona e se ka ke se bo rona fela e ka ba thimi tse ding ba bang bana ba bo rona ba ntse ba sokola belo ka rona Ntataka go mo da sa tsebe Ntate boemo ba je se lona ya pele bone bo se boleng
ba yona khallara ena ke ha e ka nnete ne se le boemo bo hlobaetsa ebile ne se bo le siko ka ga go go ne se hlile le boemo bo siko ho hang mme ntse le tlotla hape hore bentse re ba le khallara tsane tsa khalegale hape mo round tsena ha di sa ratua ka nnete re ya moetsi yona ka nnete okay nda le boemo bo fengwana wa le ba football re be mong ba B division ke to ga rona hore sehleng sena na ha se qala ke kule ka se tla qala bo di 7 re be le matla hore ntate modimo wa re thusa re A division nda go ba buile ka gore le ke leng ke papadi ena le mosebetsi o le ka hlang la phela ka ona e seng fela le taba ya bo ithapollo le go tloha seterateng a o ke o bua ho dimamantswe ana ke utlwana re le batjha mesebetsi ha eyo e se le gore motho a iphedisa ka talenta hae gobane re se re ithutile morao tsena e se le hangata batho ba banyanyana ba kgonang go ba kena teaming tsane tse kgolo e se go rehlile se le mosebetsi ka bofutshwanyana ha e sa le na nthwane ya morao hano ne re itlhabolla re qeta ho itlhabolla wa tseba o qetile go re se hlile le mosebetsi wa tseba kana go itseng ke tlameha ke bekele le baleng nda go di scout tse tlo shebella ditaba tse o reng ho tsona mabapi le dikgwele football club ka gola ntho e kgolokgolo e nka ka e buang ho batho ba tlo ba bui ba mo Africa FM ntho go tlo e hloka ho bona ke mantswe ya bona le tshetso ya bona ha ona ntho ngwe ngata re tla re hloka ke mantswe ya bona gona re le dibapadi re sentse re file di coach mmele ya rona ga la hla ga qala e sa le pre-season kwana nda kala wile hona se ke a le bona ana ba le re se rena le mongwe wa dibapadi tsa mehleng tsa dikgwele FC ke moahi wa sebaka sena ebile ke mongwe wa bakwetlisi ba sehlopha sena le ha ntse a se kwetlisa a le ho jana dumela ntate dumela mamolane ke go ba bolella ba buhina ntate ke ntate mang mabitso ka feletse ke Malefetsane Christopher Magwahle le Magwahle sehlopha sa ho ke sena ntate se fumane jersey ntjha ka mora dilemo tse 40 kaofela a o ke o bue ka nalane ya jersey ntate ke le bo mogolwane ha ke bua ka nalane ya jersey na le ka itse dikgwele football club ile a thewa ka le monsana sa sekete ke magolo a go bo 25 ke ne ke sa le monyanyana haholo empa e thetswe ka honna ke batho ba baholo a gola nka kolla e mong fela la sa tlhokaetse wa fane ya ha na le taba la se ke lebetse fela ke a botse botsa bitso la hela pele ke ba ba pele ba la bathe ya dikgwele football club ba ya thela gona le balenela le re leng ho lona hantle ene le tshimo mona mo re leng hona teng e be le hore ka nnete monga tshimo mo kana o bua le ene ke ata e ba la mo bune re emeng hona hore e be le bala la dikgwele football club ya nda tumgolwana ke bona ndato e mongwe ba se itseng ka thata gore bole e tsosoloswe jersey ena ndate tebello ha o ke hore ho tle ho etsale jwang le ho tloa mo ho ya pele a gola ho tloa mona wa ya pele ke ntse ke ipapisitse le hore na go yone dikgwele football club ine thewa bathei ba yona na ne bana le tshebelo pele efeng mme ba le motsietsi eno ana ba tsheditse a go le Patrick Andrews na le tshebelo efeng teaming ya tshebelo pele dikgweleng football club ke kenela ona mo dieteng tsa bona gobane nna ntse ke phela la bathei ba teng ba sa phela kaofela empa fela gola ntate dibaka tsa bona ka gwana tsa Lesotho dikgwele ka mona ka dithabeng mme ke tlhokomela mana mabalane ona le go timiza mabalane di fumana le hlonona la ba thusi ka for sponsor ka sekolo hore timika e ka ya pele ke tlhokometswa ka ba le bafani ba ka ba ka sheba ka lihlo le la moya mohlomo gore timikiane e batla ntse ya pele ka la e kikitlela thabela pele ona ke re iphumane mogatlelo e go leng ona go fitile re fetela pele mogatlelong o mo ka odimonyana go fitlheletse ka ba ka fitla mane tlogong timi e ke tsebang go wa e rata haholo e bitswang Diodi Football Club la o no hana ke re kwa o hapa o be le tlama mpa ke shabelo pele ya rona ntate hore ge e fumane ntse se mona B division e ke A division e be fetele mogatlelong wana wa bo Matlama le Diodi ntate re le nta be di ona temgolwana ha la nta
Mohi Motlama Africa Radio Television ke hlalla ho wena ke le Hatladi Makgalaneng mo Putsalatso ya Maafrika e neng e fana ka seaparo sa football ho sehlopha sa mona sa Dikgwele Football Club mme ke tlotla ke buisana le mohlophisi moholo e bile le morena wa go ha chere hona mona Makgalaneng ntate ra amahela MRTV mohlomphehi wa rona ge sebeditse ka jeno ntate Putsalatso e fane ka jesi ebe o bone ge sebeditse jwang re sebeditse hantle ntate hobane beng ba mona ka mokgo ba hlalositseng ka teng taba ena ya jesi ena ke jesi ya bobedi ka mora jesi e baneng ba e rekele selemong sa 1985 eo ba reng e tabuile ho seng ebile go kwa ka digageng jalo ka utlwisisa hore na ke dilemo tse 80 makae ntate ya gona di late 80 marago ha ba di 80 marago hantle amane hele jalo ka utlwa gona ke gale bo bokae jale ha ba yena ke jesi ya bona ya bobedi ka ntse ke utlwa e le ntho ntle jale bile ke hlokometse hore ena e fapana le eno ya pele ka hore ebile ngotswe le bitso la bona ha ya le le jesi go bedi etshong fela ena ke ba le boela haholo ka nnete ha mo le lona ba Maafrika ke le boela hore ebe le tsibile ho kenya letsoho ditabeng tsena ho etsa pena de ho bile le mahokela ka thoko ditaba tsena tsa football e le karolo ya tshireletseho ya metsi ene puti-putileng ya Makgalaneng mona re kopana ke o ya amendata e nepaetse haholo hobaneng boteng ba mahokela ka sebuisa ona se re rutile hore mosebetsi wa mahokela ha se wa bontate le bomme bano ba re ba boneng ba apere dikobo tse thokwa bano ba bitswa komiti ya mahokela empa mahokela ke rona re le setjhaba se ka hara motse kaofela ho rialo ke ho bolela hore molaetsa ono o fihlile le hona bathong bana ba batjha ba weding dibapadi tsa bolo le ba ba shebellang le ba ba kwetlisang hore ba tle ba gafe ke hore ntho ena bona e tle ba tswele molemo gore ba e ba bona hore mosebetsi wa bohokela le wa thibelo ditlolo tsa molao o tsamaya hantle ka hara metsi e nthabisitse tabeng puong ya ntate o amme taba ya hore batjha ba re bile go ba bapale ba be ba bapalle strateng empa bona ba bapalang football ka kotlolo o buile ka taba ya hore ntho ena ke bophelo ke kgwebo e ka phedisa bona le ba malapa a bona go bona do go toboketse go ba bohi ba rona ba shebeletseng ditaba tsena polelo ene madimabe e tlwaelehile haholo melomong ya batho ba baholo ebile e bua ke ba politike le batho ba nang le tshusumetso e kgolo ka hara setjhaba o kwentse ba re dipapadi di tlosa bana strateng ba tla bapalla kae bana ba bapalla ka ga jarete ho thwe ba tshwatla dikgalase tsa difestere ha ba bapalla ka ga jarete ho thwe ba hata dipalesa ha ba bapalla gore ho bua ntho di hana ho fela jwale ba tla bapalla ka ntle le gore ba o bapalla strateng hobaneng ha e ne e ba re naha e tswetseng pele ne re tla ba le dibaka tsa ho boithapollo le ho bapala jwalo ha di tseno ha ba di teng di fokola ho di sa bonahaleng e leng gore ha ba bapalle ona mono strata ha ba e strateng bana ba o bapala fela ba lemohe dikoloi tseleng mono ba lemohe batho ba baholo ba bo gore ho ya strateng ihle ebe ho ya bapala e se ka ba ho ya etsa botlokotsehe a hentate ke ntlha e kgolo ya pele ke rata ho jwetsa ntate hore dibapadi tseo di tsebang tse tumileng tsa football tsa Afrika Borwa le Lesotho e go le bo Zimbabwe ke mpakisa tse tsa bo Zimbabwe go go tsa dilemo tsena tsaka ke batho ba bapala bolo strateng rona ne re bapala bolo ena e le bitsang tennis jana go tloa ka ya sekatana e bapalwa strateng ya tennis ha o se le beterenyana le bapala tennis ho fia yo se tlotla le ba ga ha ene e rawang ka dikhoko e bapalwa strateng kaofela ntho eno mme ha o ka hlolwa ho ipabola strateng mane o ke be wa tseba ho ipabola ha o fihla ka lebaleng la le leholo re bapala o tse mona strateng
ho fapana le mane lebaleng le leholo bane lebaleng le leholo mane ho se bapalwa ka tlhophiso le ya ka hora e itseng le tjhaya ka hora e itseng jwalo e senya nako ena ya seterate ga re qala re tloba fela sentse re bapala re dilwe ke letsatsi ya ledikele mme ntho eno ke hona moo re bokeletsang maqiti le dintho tsena ka ofela wa go go sebaka sa teng se senyenyane bolo e ya sokodisa ntho tse ba go ga e ba re tla tabeng ya bolo ha o tloa mono ya lebaleng le leholo mano se dilo thala fela e leng hore magweng go na le ntho e ne bitswang development ena ye ho na le mo ba yang teng ka ntho tsa ba ditsang di-academy gona academy ya gona e seterateng moo ke hore fela ho hlokomele hore bana bano seterateng mono ha ba llisang ha ba hlethane ba bapale hantle ba e ba tsebe hore ba itukisetsa ho ya bapalla diodi matlama dinare ba ntu hlopha tse kgolo ha ba tloa moo ba ya mose ha ba ye Gauteng ya ntate hobaneng ba tshwanela ba tsebe hore jwalo ka ha ho thwe ba kene sekolo ba tle ba tsebe ba le bokamoso bo tjhabileng ba tshwanela ba rutwe hore le bapale hantle ka boiphihlelo ka tlhonepho jwalo jwalo go melao e tsamaisang papadi o tle o qetella o bapalla Liverpool nna ke watsa ke thatela Liverpool ke tseba jana tsebe o etsa milione ya ditjhelete ka beke ka beke wa shana bana ga go ba phatela ka mantswe a hona de ga bona o sa perelo go e thokwa a go phatela ka mantswe a hona ka nete ke tlile ke sa tsebe nna ne ke feleditse ba haeso ba Maafrika ba tlotla ba fana ka dimpho kwano a tla ra ke fihla mona ebe batho ba mona ba se ba ntsumetsa ka mpho entle ha di ena e ke ya pereng ya go bethokwa ya mahokela loja che ka nete ke sa bilelo bana ntle ke morena mahokela fela ne ke le morena se nang se aparo jwale ka jeno ke ya pere entle ntho a ke a leboa ka nnete ha e be khotse re fihla pheletsong ya mosebetsi ona wa ka mona ka Hatladi re a tshepa le hore hle o itle re sebeditse hantle dipuo le tsohle tse bileng teng e ba le bobuhi le bomamedi bo monate ba Mo Africa FM le Mo Africa Radio Television. Hi Papa.